Ji̱n mi la lo̱k ɣöö kɛ Riɛk Macar bi te ni bi ni yɛn cuŋä. Ji̱n kinyɛ jɛ maley kɛ yɛn nɛnɛ kɔŋ mi la lo̱k yɛn ɣöö nɛnɛ i̱ ca Riɛk kɛk. Bia walɛ bia ni yɛn cuŋä kɛ naath. I̱ yɛn i̱ ŋa̱r yɛn kɛ puɔ̱nydä. Mi tëë ram mi ci lɛ wä riet i̱ yɔ i̱ cuɔr i̱ wut i̱ di̱i̱t ɛmɛ lɛl inɛ bia wä i̱ tinɛ kä yɛn ŋa̱r yɛn kɛ puɔ̱nydä. Kä lo̱k yɛn ɣöö ŋa̱r na kɛ puɔ̱ny Riɛk Macar. Ci Riɛk Macar ci duɔ̱ɔ̱p men cɛ ni nin. Ɛ ɣöö wut i̱ gɔɔ kui̱ ruac ɛn i̱ wi̱i̱ riɔ̱p Riɛk Macar i̱ cikɛ päär. Riɛk Macar la̱nyɛ jɛ. Bä ku la di walɛ gat gua̱a̱r Riɛk Macar la̱nyɛ jɛ. Palä gɔ̱a̱rä cia gɔ̱r. Gɔ̱a̱rä mɛ läth ni ɛn wi̱n mi. Kɛ ɣän cä gɔ̱a̱r kä cɛ gɔ̱a̱r. PhD ɛ takasuth bita raan. Tin ŋa̱cä kui̱cä kɛ dhaat tin ŋäcä kuecä kɛ. Kɛ ɣöö gɔ̱a̱r ti kɛ takasuth mi ŋäci. Ni tin ŋa̱cä mi cä wä jiök ɛ dɛmɛ lät ni nɛmɛ cɛ dɛmɛ lat ɛ Riɛk Macar. Kä tin ŋäcä mi cä wä jiök lät ni nɛmɛ yɛn ɛ dɛ lat. Te ram mɔ kɛ takasuth kɛ ti cɛ gɔ̱r. Riɛk Macar la̱nyɛ jɛ. La̱nyɛ jɛ kɛ ɣöö nhɔakä nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ dee riaw tëëdɛɛdɛ cieŋ kɛ dee thuk kɛ thuɔ̱k kɛ naan ɛ thuk kɛ tëëdɛɛdɛ. Dee solution ni ɛn dee jek. Nuɔ̱ɔ̱ri mi ci riɛk mi riɛk tin kɔn dee thik thi̱n kɛ run jɛ 40. Cikɛ dee te thi̱n tëëdɛɛdɛ dee solution ni ɛn dee jek. Cikɛ dee li̱w kɛ lia̱a̱ mɔ mi cikɛ li̱w ɛ kɔn Riɛk Macar ca dee tuɔɔk tëëdɛɛdɛ. Dee kɛ li̱w kä kɛ pɛth dee kɛ mal ja̱ tëk. Nɔmɔ kɛl bi la̱ny yɛn Riɛk Macar. Riɛk Macar kɛn ɛmɛ yual kɛ cäŋ kɛl i̱ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ kɛn ɛmɛ yual kɛ jɛ. Gat gua̱a̱r la̱t ni jɛ puɔ̱n nyin kiɛnyɛ cia te thi̱n yɛn nɛy diaal ɛ. Ko cɛ ɣä jiöön ni wi̱i̱ riɔ̱p ɣä Riɛk Macar i̱ ci nɛy päär. Riet ɛmɔ jɛn ɛ luɔcä cia te thi̱n yɛn nɛy diaal. Riɛk Macar la̱nyɛ jɛ. Riɛk Macar lätdɛ kɛ nyin nath ɛ la̱tdɛ kɛ nyinkä. Ti tɔɔdɛ ti nyuɔthɛ ti nyuɔthɛ kɛ nyinkä. Kä Riɛk Macar tëëkɛ nyin däwlä kä cäŋ ni mi tɔɔt mi luäk ɛ nuɔ̱ɔ̱ri nuɔ̱ɔ̱ri tɔ riaw tɔ. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn tɔ riaw tɔ. Riaw kɛ kä kɛ̈ɛ̈mni li̱w kɛ täämɛ lɛl kɛ la bɛn ɛ luäk ji̱ raar ti lät kɛ yoominikiɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri in täämɛ luäk kɛ ji̱ raar, ji̱ raar in mäni kɔn in cuc kɛ la̱t ti la ni in lät but kɛ lät ɛ jiäk rɛy company ni. Bi kɛn yio̱o̱kiɛn ku la bandol bɛ te can kɛɛl mi luäk kɛnɛ bɛ te gaat luäk kɛnɛ kɛnɛ män kɛ män raar kɛnɛ wun raar. Riɛk Macar tëëkɛ 5 million a month kä Republic of South Sudan. Kä nɛɛkɛ kɛn tɔ̱ riaw tɔ̱ tëë ga̱a̱k kɛ rɛc kɛ ciötdɛ. Kɛn tɔ̱n te gek dɛ kä Juba tɔ̱ kɛn tɔ̱n te kä Bentiu ka Makal ka Bor ka gua̱nh in diaal. Kɛ nɛ Riɛk Macar. Ga̱a̱kɛ kɛ rɛc kɛ ciöt Riɛk Macar nɛ tɔ̱ mi ga̱a̱kɛ kɛ rɛc kɛ ciöt dɛ tɛmɛ dee kɛ ka̱m raar. 5 million ɛ tɔ̱ mi tekɛ kɛ ɛ ta̱a̱ kä Republic of South Sudan ɛ la baayɔ. Dee yio̱o̱kä ti la yio̱o̱kä ti la ka̱m kɛ la wut mi cɔal i̱ gɔɔk kui̱ ruac dee kɛ ka̱m kɛ. Kɛ ɣän ta̱a̱ kɛ yio̱w ti dee ka̱m ɛ la ɣän kɛ ɣän ta̱a̱ ɣän rɔ kuäär wec. Yio̱w ti kɔn luɔ̱n kä pa̱ny ci ma yio̱w baaŋ dee kɛ ka̱n. Kɛn yio̱w ɛ tɔ̱ dee kɛ ka̱m kɛ dee kɛ jiɔ ja̱ŋ ɛ wiaa la̱tɛ kɛ ma lät yɛn ɛ kä. Ce̱tkɛ mɔ dee yɛn ɛ ŋa̱c dee kɛ thop ɛ la thuɔ̱k kɛ ɣöö mi kua la mi kua wa lɛr kɛ yomi. Bikɛ ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱ri ca jɔɔc kar kä mi cä kulɛ jäk ni nyin däwlä dee mi di̱i̱t dee lɛt kä na. Mi kua̱t duɔ̱ɔ̱r la ni kɛ jiɛpdä mi la riɛmdä. Luɔ̱nɛ ni ɣöö duŋdä mi cä jäk ni duŋ wec duŋ wec dee yɛn ɛ jäk kɛɛliw ɛ bia ria̱ŋ ɛ jɛ. Kɛ ɣöö nɔ la̱nyɛ Riɛk Macar. La laarä jɛ la̱nyɛ jɛ kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ nhɔk. Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ nhɔk nhɔk kɛ kɛ ɣöö ba kɛk inɛnɛ wurɛ mɛ. I̱ ciɛ mani ni nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ɣöö luɔ̱th kɛ jɛ kɛ ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱ri gaak a jɛn thuɔ̱ɔ̱rɛ mi la wa̱a̱ luɔ̱c kɛ jɛ ŋɔaani kɛ jɛ. Ɣän la̱nyɛ jɛ. Ɛ duŋ mëëdan duŋ cä rɔ jiɛcni mëëdan ɛ duŋ 91 duŋ ci ɣöö mëëdan ɛ ɣän gat mi tɔt. Ɛ cä rɔ jiɛcni kɛ 91 ɛn täämɛ ca dee ŋot kɛ ruac. Mi bä la̱r ji̱ ɣän ta̱a̱ kɛ nɛy ti nhɔkä. Ji̱n mi lo̱k ɣä ala ji̱n kinyɛ yɛn ɛma ley ŋuany kɛ ŋa kɛ ŋa cuarɛ ja diɛw ɛ lo̱k ɣä nɛy diaal. Ɛ jɛ kɛɛl ɛ bä la̱r yɛ ta̱a̱ kɛ ma nhɔk yɛn Riɛk Macar ɛ tëë nɛy ti nhɔkä. Ce̱tkɛ nhɔk ɛ nhɔk yɛn ɛ Riɛk Macar. Ɣän gat kɛɛl kä nuääri mi nhɔak kɛ Riɛk Macar kɛ nuäär. Ɣän gat kɛɛl kä nuääri mi dee nhɔk kɛ ɣöö ɣän nuäär. Kä mi ɣöö dee raan duɔ̱ɔ̱r la̱t tëëkɛ mi dee la̱t rɛy nuäärä nɛmɛ mi ci Kuoth ɛ moc kɛ purtha. Dee mi di̱i̱t dee la̱t. Kɛ ɣöö kɛ dee la̱t dee täämɛ la̱t dee kɛ riɛmdä. Mi wa̱a̱ duŋ wec mi ca ka̱mä dee yɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Cäŋ ta̱a̱th ni yɛ duel gɔ̱rä mi university yɛn nuääri dee ta̱a̱th kä yɛ. University mi ca täth a cä yɛ jiön ɛmɛ mucdun mi ya kam yɛ dee gaatkun graduated. Dee yɛn ŋa̱c cä yɛ moc kɛ muc. Dee yɛ lät kä kɛl nuääri cäŋ cien mi cien dee lar dee yɛ riäŋ yɛn diaal, lakin dee yɛ lät kä mi dee yɛn ɔ tëk kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mäni lia̱a̱dun. Kɛ ɣöö nuäärä mi nhɔakä ni yɛ la thuɔ̱k. Thilɛ mi camä thi̱n. Puɔ̱nydu ji̱n kinyɛ Riɛk Macar lanyä jɛ. Duni ɣöö cɛ la̱t tok. Aŋuɔ̱ɔ̱dɛ kɛ kuɛ̈ɛ̈. Duŋ wut ɛ la̱t duŋ tok nɛ la̱t kɛɛl. Dee leny. Ɣän thilɛ yio̱w. Riɛk Macar tëëkɛ yio̱o̱kun diaal. Ɣän thilɛ yio̱w ɣän lɛn ɣän kɛ tetdä. Riɛk Macar yakɛ yio̱o̱kun diaal ni 3 million tëë kɔn, 3 million tëë kɔn. Tëë kɔak kɛ naath ɣöö ca ja̱a̱th bi wä däk ci kɛn kɛ wä tɔ̱ kɔak kɔn yɛn kɛn ciek dee kakä London. A jɛ ram a dee yɛn yio̱w jek kɛ jɛ ɣän la̱rä kɛ tetdä. Ɛ mi cä ram kɛɛl luäk la luäk ni ram kɛɛl kɛ ɣöö nhɔakä wec ciɛ ram dee na luäk. La̱rä kɛ tetdä. Ɛmɛ tëë ram la luäkä jɛ kɛ tetdä. Ɛ nhök wec. Ram a tekɛ nyinkun diaal ɛ Riɛk Macar. 5 million ɛ kamɛ yɛ kä South Sudan, ɛ lia̱a̱ ɛ ci li̱w kɛ nuääri. Ɛ lia̱a̱ ɛ ci li̱w kɛ nuääri. Kä kɛ dɔ̱n cäŋɛ ni nuääri kɛɛl cɛ luäk. Nuääri kɛ dɔ̱n ɛ raan ɛ can mi tɔt kiɛ gat la ɛ ben ɛ luäk ɛn ɛ raar ɛn ɛ tin ci rɔɔdiɛn ji̱ kɛ yo̱o̱ mini. Jɛn ku la ni min ɛ wa lɛ Riɛk Macar ɛna. Jani zaatu. Ruac wä lat ɛ kinyɛ ji̱ny rat dee rɔɔdɛ ci naŋ thi̱n. Cɛ ji̱n cuɔl jɔɔny nyuɔ̱ɔ̱n cu rɔɔdu naŋ thi̱n. Ci ruac kɛ ji̱. Ruacɛ kɛ wun mi cual i̱ kinyɛ jieny kä rɔaadɛ. La̱tdɛ jɛ yɛ mi lo̱k ɣä tëë nɛy ti nhɔkä. Ɛ jɛn kɛl i̱ bi ŋa̱c ta̱a̱ kɛ nɛy ti ciɛ nɛy Riɛk Macar rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ci kac bi ma kac ɛ walɛ nɛnɛ i̱ dɔ̱ŋ i̱ tëë mi bi mi wi̱i̱ kac wä kac bi rɔ jiäk ram mi läri duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö kɛ nɛy te la yɛn ɣaa lar kɛ riɛk tɔ kakä nɛy diaal nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy nɛy ni diaal. Inɔ ji̱n kinyɛ jieny. Cu jɛ wä pa̱r wec. Ɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱rɛ mɛ di̱i̱tɛ. Ɛ thil mi bä la̱r ji̱ lɔ̱ŋ bä la̱r ji̱ ɣöö mi lo̱k ɣä tëëkɛ nɛy ti nhɔkä. Ka̱n i̱ kuɔ̱k ɣöö nhɔk ɣä. Ma ɣɔr yɛn ɛ Riɛk Macar ɔ mi ɣɔr yɛn ɛ kɛ ɣöö i̱ ɛ dɔk kɛ yɛ kɛɛl. Ɣɔr ɛ duundun. Kɛ ɣöö mi ɛn dɔk bia ŋa̱c i̱ thilɛ mi kuecä kä dɔk. Kɛ ɣöö ma dee ŋɔaŋ ma dee ŋäc nyin dɔk ɔ bia ŋa̱c ni kä rɔɔdun yɛn dɔk. Ɣän i̱ cia bi kui̱c min mi ɛ kui̱ dɔk ɛ cual i̱ dɔk ɔ. Ma dee ŋäc dɔk ɔ ɛ thil mi dee yɛn iliny. Bia ŋa̱c ni kä rɔ min dee ŋäc dɔk. Kɛ ɣöö yɛn ɣöö yɛn a la dɔk. Ji̱n kinyɛ ji̱n yɛn a mal i̱ ŋuany ci nɛy rɛ kɔŋ mat thi̱n ɣöö yɛn a la dɔk. Cia ɣöö a la ɣöö tëëkɛ Riɛk Macar mi kuäär Jinub Sudan kiɛ kuäär. Kɛ ɣöö yɛn duundun cia lɛl ɛ la thok duëël, la thok duëël mi cua li ɣöö kɛ kɔn dho̱l i̱ dɔk thuɔɔdɛ thilɛ mi dɔ̱diɛn mi rɛ thi̱n. Ɛŋa kui̱c ɛ mi lät yɛn ɛ ɣöö lät yɛn mi cua li dɔk kärɔaadɛ thilɛ mi dɔ̱diɛn. Dee yɛn a pa̱a̱r kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn i̱ ti lan i̱ wec. Nɛy ti län i̱ wec ka thi̱n Yom Diŋ Biɛl lat ɛn i̱ wec kɛ ɣöö Yom Diŋ Biɛl la luäk kɛ thuk duëli diaal. Yom Diŋ Biɛl luäk kɛ thuk duëli diaal kulu thilɛ ram la ni̱n ɛ waŋdɛ kɛ jɛ. A walɛ mi ŋa̱r kɛ ciötdä cɛ dee nhɔk. Mi ci bal ɛ ci bal ɛ kini guɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱p bä jäl kɛ yɛ. Kä ci wä bal ɛlɔ̱ŋ cɛ dee nhɔk. Te Yom Diŋ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mi ci bal a ci bal a ci bä päl duɔ̱ɔ̱p a jäl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri a ci wä ɛlɔ̱ŋ. Dee ji̱ wä jiön nɔ nɛmɛ a ram mi di̱i̱t. Duɔ̱ɔ̱p a wä ji̱ ciɛ thuɔ̱k. Kɔnɔ ɛn ba mi kɔrɛ aŋi video ni mi naan ci lat. Cu naath a bɛli kä ji̱n. Ɔɔr Riɛk Macar kä ɣöö ji̱n dɔk. Ma li̱i̱ŋ ŋuɔ̱ɔ̱c ɔɔr Riɛk Macar kä ɣöö dho̱o̱l dɔak kɛ jɛ kɛl ɛ kɛn yɛn ji̱ lɛrä. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi lät yɛn ɛ ɔɔr yɛn i̱ dhämuɔɔrun. Mi la dho̱o̱l dɔakdun kɛ yɛ kɛɛl. Cuarɛ wi̱c naath bäk cuarɛ na cam kɛ kac thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi lät yɛn. Lat yɛn i̱ dhɔrun kä dɔk. Ciek dee nyaat dɔk. Ɛ nyaatdun dhaadu. Ni ji̱n ma li̱i̱ŋ ŋuany dɔ̱ŋ maar yɛn. Maar yɛn dhaadu yɛn ɛ jɛ. Kɛnɛ Riɛk Macar maarkɛ. Raan lëël la ruac gua̱a̱mɛ gua̱a̱thu. Pua̱nykun na yɛ cia ɣɔr mi cual i̱ nuäär ɣɔr yɛn mi cual i̱ dɔk. Amäni ku yɛn wi̱c na ŋut kɛ puɔlɔ. Ku yɛn a buɔth kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kueckɛ ɣɔr yɛn lat yɛn i̱ dɔk. Cuarɛ wi̱c naath bäk kuɔ̱mɛ lat yɛn ɛ kueth yɛn ɛ ri kɔŋ ɛ jɛ kä puɔl yɛn ɛ ri kɔŋ ɛ jɛ a ɣöö Riɛk Macar ɛ dämuɔɔrun puɔ̱ɔ̱dɛ. Ŋa kui̱c ɛmɔ? Mal mi gɔaa. Yɛn puɔ̱nykun ci rɔ yɛn rɔ da̱k luɔt kɛ ruac kä ci rɔ da̱k luɔt kɛ ɣöö kueth yɛn a. Kɛ ɣöö Riɛk Macar dee yɛn nöŋni jɛ na dee ruacni yɛn a gɔaa kɛ ɣöö bi Riɛk Macar kulɛ gɔaa kɛ ɣöö dämuɔɔrun. Thilɛ ram mi thilɛ nɛy ti dämandiɛn la kɛn ɛ yäri na kɛ jɛ. Yɛn puɔ̱nykun ci yɛn nhɔk ni Riɛk Macar kä yɛn yɛ raandun. Duŋ nhɔk yɛn Riɛk Macar dee yɛn la̱t ni ti gɔw ti ba nhɔk jɛ kɛ ɣöö yɛn dho̱l i̱ dɔak kɛ jɛ kɛɛl. Yɛn ji̱n mi lo̱k ɣä nuɔ̱ɔ̱rä mi ciɛ duundun nuɔ̱ɔ̱rä duŋ nɛɛni diaal nuɔ̱ɔ̱rä ti ciɛ la̱r i̱ bikɛ nhɔk i̱ bik ja̱l kɛ ɣä kɛɛl, bikɛ ja̱l kɛ ɣä kɛɛl. Cä rɛm ɔ tëë nɛy ti nhɔk Riɛk Macar ɔ ti kɛn i̱ bi li̱w kɔɔr Riɛk Macar tëë nuɔ̱ɔ̱rä bä ti bi li̱w kɔɔr ɔ bä kɛ ɣän cä rɔ lua̱ŋ ɛ ɣöö dee na li̱w kɔɔr ɔ kɛ ɣöö ɣä nuɔ̱ɔ̱r. Puɔ̱nydɛ nyaadun, nyaadun, nyaadun mi tëë ram mi kui̱cɛ tëëkɛ gaat da̱ŋ wäl ti daap ɣän. Ti nyieri ci lɛ dap kɛ gaat tekɛ gaat döödä ti la gaat nyiee dɔak. Wäkɛ ni kä wäl dhieec ti gaat nyiëëtkä. Ɛn wurɛ mɛ tëë ram mi kui̱ luɔt kui̱ tëë ram mi kui̱ jɛ gɔaa kä mi kä dɔkɔ mɛ i̱ ɣöö ɛn dɔkɔ mɛ cä dap kɛɛliw. Ka thi̱n mɛ la bit kɛn dee mɛ bit ni kɛn ŋäc kɛn, ŋäc kɛn ɣöö ɛŋu mi wee. Te rɛydiɛn kɛ wuni, te rɛydiɛn kɛ män, te rɛydiɛn kɛ. Däma thuni dhin, däma thuni kä yɛ karɛ idun. Bit kɛ bä. Gua thuni bä karɛ idun bä bit kɛ bä. Ɛ yɛn kueth yɛn a lɛ kɛn ɛ bit ɛ kɛn di lat kɛn wec. Ni ɛ man dhɔaar mɛ la bit kɛ jɛ. Luthɛ ni wec kɛ ɣöö thilɛ ram mi ci dap kɛnɛ raan kɛ gaat ŋuan ɛ kɔn mi dee la kueth kɛ ciɛ mani. La ruudɛ ni lɔcdɛ därɛ gaak kɛ yɛ. Ɛ ɣöö cä kɛ lueek in dee ɣän latdɛ ni wec. Kɔmɛ naan dee Riek Machar thi̱n kä Republic of South Sudan bä yiɛn. Ba president naan bä yiɛn kɛ ciöt Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi yiɛn mɛ la jäk kɛ jɛ, jäk kɛ ciöt Nuɔ̱ɔ̱ri. Mäni ɣän bä yiɛn kɛ ciöt Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä cäŋ wa cäŋ cä yiɛn kɛ ciöt Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɣän bä mi di̱i̱t la̱t, mi kenɛ ma la̱t bä la̱t. I know very well bä mi di̱i̱t mi kenɛ ma la̱t bä la̱t. Ma tim nhial nyääk. Ma tim nhial nyääk ca bä pa̱r wee mäni lia̱a̱dɛ ma tim nhial nyääk. Mäni lia̱a̱d nuɔ̱ɔ̱ri mäni ci naar riaw ca ma tim nhial nyääk bä mɛ pa̱r wee. Kɛ ɣöö ma tim nhial ɛ wut wuni kä nuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö dhɔrɛ dhɔrɛ. Ca lɛ ni jɛ kä duël ɛ nɛy diaal thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi ci te thi̱n kä thuk duël i̱ nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ɛ jɛn gua̱a̱ wi̱i̱ kuänu cam thi̱n, ɛ jɛn gua̱a̱ wi̱i̱ tɔɔc thi̱n. Ma thip dhɔrɛ cɛ lem ni jɛ naath ala ɣöö cärɛ kɛ gua̱a̱ ŋukä. Ɛ jɛn wut nuɔ̱ɔ̱rä min cu mɛ ŋa̱c kɛ cual i̱ wut nuɔ̱ɔ̱rä mi ŋäc jɛ ti̱ti̱ kɛ nɛɛkä. Pila gat dee riaŋ ma jiääk, gat dee riaŋ ma jiääk. La päl ɛ kuändɛ kɛ ciö nuɔ̱ɔ̱ri. Kuändɛ walɛ la ŋuɔkɔ jɛ piny kɛ ɣöö ca ciɛ maarä bi yak. Ɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti cuɔm ŋa̱t tɔ̱tɔ̱. Gat dee riaŋ mëë ca luɔny Boor, mëë ca luɔny Boor ɛ general mi kääm ni bär gen mi di̱i̱t. Mëë ca ciɛ maarä lɔ näk jɔɔdɛ cuɔ lar ɣöö ca dee tuɔɔk cuɔ näk ni di̱p ɛ ti̱t ɛ mëë jäl kɛ jɛ kɛɛl kɛ ɣöö i̱ dhɔra. Ka̱n derɛ biɛt derɛ wä ɣän ɛ la̱tdä bä gaat kärɔ̱. Kɛ ɣöö ɛ jɛn ɛ wecda. Mäc tëë kɔn ɛ bi kɔn kɛ mɛ juɔc na kɛ mäc gat dee riakä tëë no̱o̱ŋä kä ŋa̱t kä Murle. Riɛk ma ca thilɛ mäc ti jɛ naŋ ɛni mäc tëë wä na luäk tëë bi jɛ wä kän dup lɔɔkä nɔmɔ kɛ mäc gat dee riak. Puɔ̱n nyin kiɛ nyɛ jiɛc. Yɛn ɛ Malɛy Ŋuan cia lat ni nuɔ̱ɔ̱r kä cia lat ni ŋu lat yɛn ni ɣöö kɛ yɛn dholi dɔak. Amäni mä lɛ a pal kɛ yɛ ruac ɔ a te yɛn a kiu kiu. Ci nyuɔn wi̱i̱ nath mi lat yɛn cia lat ni nuɔ̱ɔ̱r thil nuɔ̱ɔ̱r mi lat yɛn kɛ thil ŋu ɣɔr yɛn ni Riek Machar kɛ ɛ dɔk kɛ yɛ kɛɛl. Ŋa ku dɔk ma thil mi leny yɛn a thi̱n ni gaat ɛ yɛ dap thi̱n kɛn ɛ yɛn ɛ dap dhaat kɛn yɛn ɛ dap kä dɔk. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n. Cu nɛy ti kɔ̱ŋ a bɛli. Ji̱ la ruac ji̱ la ni la mi ti la di la mi ka tiit mi ŋäc jiɛ nɛy ti kɔ̱ŋ, nɛy ti kɔ̱ŋ thil mi leny kɛ. Yɛn ɛ Malɛy Ŋuany mi cia na kueth mi wa yɛ wä kueth kiɛ wa Riek Machar wä kueth kiɛ wa dɔkdun wä kueth cuarɛ nɛy ti kɔ̱ŋ a bɛlɛ kɛ ɣöö lɛ yɛn a tuɔɔk yɛn. Nɛy ti kɔ̱ŋ gɔw kɛ gɔw kui̱ ruac tëëkɛ na ti nhɔakɛ jɛ. Mi lo̱k jɛ tëë nɛy ti nhɔk jɛ, nɛy ti tɔ̱ bi kɛn i̱ jiök kac jɛ. Kɛ nhɔk i̱ Riek Machar tëë nɛy ti nhɔk gɔw kui̱ ruac kɛ jɛ. Ka̱n i̱ kuok nhɔkä lakin cu nɛɛkä ti nhɔkä cukɛ bi ben jiök cuarɛ wut ɛmɔ nhɔk kɛ ɣöö ji̱n thil i̱ lua̱ŋ bi di̱t nɛy ti kɔ̱kiɛn kä control cuarɛ ŋak nhɔk. Mi lo̱k i̱ ɣä pecni kä raan wä ma nhɔk i̱ ɣöö kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn diaal wer kɔn ram ma nhɔk i̱ mɔ. Cäŋɛ naan banɛ lɛ wä jiök banɛ wä jiök ala nuɔ̱ɔ̱ri. Ji̱n kinyɛ yɛn a Malɛy cikɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi lat yɛnɛ kä thilɛ ɣa̱c ɣöö mi lat yɛnɛ lat yɛn. Go̱o̱r yɛn yɛn gaat dɔakä ti. A bi yɛn ku ro̱o̱dun ku wa cuŋ a puɔ̱nydä dee yɛn a kɔn. Nɛy ti nhɔkä kɛ nɛɛkä. Cä rɔ mɔkɛ yɛn nɛ Riek Machar. Thɛn aŋu dee yɛ control lo̱k ɛ Riek Machar. Kä ɣän ta̱a̱ kɛ nɛɛkä ti laar jɛ gɔɔ kui̱ ruac mɛ lät ɛmɛ ɛ mi gɔaa kɛ ɣä. Ci nɛy ti lät kɔn ti nhɔk ɣöö mi la̱tdä cikɛ dee wä control thil i̱ lua̱ŋ thi̱n. Ciö da̱k kueth kɛ kui̱ Riek Machar inɛnɛ Riek Machar ikɛn gɔw ini wi̱i̱ riɔp inɛ inɛ fä Riek Machar ŋäc jɛ. Duŋ te nɛy kä lɛ bɔl kɛɛl. Duŋ tuŋ nɛy kä lɛ bɔl kɛɛl te yɛ da̱k ŋot kɛ ruac. Yɛn ku yɛn thɔpuɔni dämuɔɔrun kä dɔk. Cuarɛ wi̱c na ŋut kɛ puɔl. Ɣän ɛ ɣän dɔk kɛ yɛ kɛɛl ŋa̱c jɛ ɣän dɔk ŋa̱c ɛ dhɔr ci yɛ ŋak kɛnɛ dhɔr ci yɛ ŋak. Ɛn mëë cä wä kä Pɛliɛny. Cä wä ni ɛ thaal lel yi̱ teny. Mi la̱rä yɛ cuarɛ nɛy cuarɛ nuɔ̱ɔ̱ri lak badu. Cuɔ̱ŋ kɔ dämuɔɔrun ala dämuɔɔrun. Nɛn kɔ̱kiɛni cuarɛ kɛ disturb. Yom diŋ biɛl tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɣän gua̱l len mi di̱i̱t ɛ yom diŋ biɛl ɣän gua̱l len mi di̱i̱t mi kueth i̱ jiäk kiɛ da̱ŋ nhɔk. Ni mëë te kɔn wi̱c ci wut mi di̱i̱t dhɔaarɔdiɛn ciɛ te bi kueth i̱ ri nyieny kɛ ŋuɛ̈tdɔdiɛn la tëë thi̱n ɛnɔmɔ. Wut mi di̱i̱t dhɔaarɔdiɛn mi ciɛ wä kueth dee ŋuɛ̈tdɔdiɛn dee rɛ ji̱ ŋuɔ̱k ko̱r dee yɛn nyieny. Cuarɛ yom diŋ biɛl cuarɛ jɛ bɛl yom diŋ biɛl tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi lɔ mi yɛn ca guul len wun Riek Machar kɛk cia gua̱l len yom diŋ biɛl daa kueth yɛn te yɛn thi̱n kä yɛn kɛɛl kɛ jɛ. Kä cia wecdiɛn dee kuɛth. Gaa jiök liɛlun. Yom diŋ biɛl a Gaa-jiök. Yom diŋ biɛl a Gaa-jiök, a Gaa-jiök. Puɔ̱nydɛ ŋäc yɛn ɛ raandun mi Gaa-jiök. Kä bi wä Gaa-jiök liɛlun yɛn diaal. Mäni ɛ yom diŋ biɛl ciɛ päl. Ci nɛɛkun diaal tekɛ yɛ kɛɛl kä ɣa̱c ɣöödun ti Gaa-jiök ci kä päl. Kɛ cuɔ̱n ɣal Gaa-jiök kuɔ man ni nɛy diaal thilɛ mäni ɛ Gaa-jiök ɛ te kui̱dun ɛ mäni Gaa-jiök ɛ te baaŋɔ mäni Gaa-jiök mi gat ɛ mäni Gaa-jiök mi tëëdi ɛ Gaa-jiök. Thilɛ Gaa-jiök mi cia päl Gaa-jiökun nhɔk yɛn kɛ mäni te lo̱k yɛn kɛ cia kɛ kuɛth kɛn diaal kɛɛl. Ɛ Gaa-jiök ɛ meth bi ɛ kulɛ nhɔkɔ. I̱ riet ɛmɔ gɔaa kä jɛn ɛ Gaa-jiök ciötdɛ cɔalɛ Gaa-jiök kä ca wä Gaa-jiök diaal liɛlun. Ɛn ɛmɔ mi ji̱ ram mi ŋäc ŋɔak ciɛ dee cäp. Kä ŋäc yɛ tiɛɛk ɛ Gaa-jiök ti gɔw ti gɔaa kɛ ji̱ kɛɛl. Nyɛ bo̱o̱th col ɛnan ɛ Gaa-jiök, nyɛ bo̱o̱th col ɛn la yɛn a liak ɛ Gaa-jiök cia kuɛth dhaadu. Nyɛ bo̱o̱th cuɔɔr rikä. A nyɛ Nathɛr kä ciɛ Nyathol kä ji̱ gɔal dhol. Nyakilɛ ɛ Magaŋ ɛ liak yɛnɛ ɛ nyɛ Gaa-jiök. Nyɛ kɔŋ dee jiök. Nyɛ kɔŋ dee jiök ɛ nya gua̱a̱r puɔ̱ny ɛn wurɛ ruacɛ. Ɛ nyɛ Gaa-jiök. Nya jua̱a̱ni thɔt kɛɛt. Ɛ nyɛ Gaa-jiök. Kɛn ti diaal kɔn ɛ nyɛ Gaa-jiök kɛn diaal. Ti cia kɛ kuɛth. Mi cia wä liɛlun yɛn Gaa-jiök kɛn yɛn kɛ päl. Rɛɛt col. Rɛɛt col ɛ Gaa-jiök. Rɛɛt col, rɛɛt col wun raan la ruac ci wi̱cdɛ jia cuɔ̱ŋ. Ɛ Gaa-jiök. Cia rɛɛt col bä yɛ a kuɛth Gaa-jiökdun bä. Puɔ̱t ka̱a̱ŋ ɛ Gaa-jiök. Puɔ̱t ka̱a̱ŋdun cia kuɛth. Cia puɔ̱t ka̱a̱ŋ ya wä kuɛth bä mi cia wä liɛlun yɛn Gaa-jiök diaal. Thilɛ mi cia päl mäni gaat kɔ mäni män kɔ ya nɛ kuɛth kɔn diaal. Yom diŋ diɛl tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ wallahi lazim ɛ cäŋ ɛ yɛn dee yɛn a roc dee yɛn a wä ŋök raar dhar mi cia roc. Ku a i̱ ɣöö göl a i̱ ɣöö ɛ party. A i̱ ɣöö ɛ party. Cäŋɛ ni ɛn mi cak a i̱ ɣöö kuɛth yom diŋ biɛl derɛ gakä derɛ ɣä jiö ji̱n ŋu kuɛth i̱ party dämɔ. Derɛ gakä la ɣöö cä party dɛ kuɛth ɛ duɔ̱ɔ̱p gɔlä nɔmɔ ɣöö mi cä cop ɛ jɛ lɔ kuɛth party dɛ. A derɛ gak ɛ dee jiö a ya nɔ ciɛ ni ba rɔ liŋ thi̱n. Pa̱a̱t di̱t den ɛmɔ mi cual a ɣöö ciɛ ni go̱o̱r ba kuɛth raan. Cärä gɛ min la yɛn a gak. Dee yɛn dee cuɔ̱ŋ mi ko̱c a pa̱a̱t di̱t dun kuɛth. Yes, te yɛn ɛ rac dee yɛn a defend. Why ɛŋu kuɛth i̱ pa̱a̱t di̱t damɔ? Dee yiɛth, dee yiɛth. Luɔtdä ni jɛ cɛ kuɛth. Dee kɔn a yo̱o̱ lat. Dɔ̱ŋ dɛpä ni yɛ. Go̱o̱r bia la gaak. Ciɛ jɛn dee ni cu lat. Lakin Yom Diŋ Biɛl mi ci guäl yɛ lun yɛn ka jiök. Te Yom Diŋ Biɛl mi cɛ biɛt ɛ ken ɛ loc. Kä cɛ da̱a̱ Yom Diŋ Biɛl dɛ. Dee ra Yom Diŋ mi dɔ̱diɛn. Cɛ da̱a̱ Yom Diŋ ɛ naan ɛ te rɛy Gaa-jiök gua̱a̱mɛ mi ciöl kɛ jɛ. Kɔn cual kɔn Nuɔ̱ɔ̱r mi canɛ Nuɔ̱ɔ̱r bäl, a canɛ Nuɔ̱ɔ̱r bäl, a canɛ wä kä mi dɔ̱diɛn. Kä cɛ thuɔ̱k cɛ jiääk ɛnɔ. Mi cual ɛ na Nuɔ̱ɔ̱r a ciɛk kɛ jɛn pek kɔn thi̱n. Mi ciɛ bäl ɛ na Nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ. A ci wä kä mi dɔ̱diɛn, a ci wä ni kä mi dɔ̱diɛn. Ɛnɔ yɛn ɛ ram, ni ɛ ram ɛ te yɛn kɛɛl cia rɔ bi liŋ. Ŋäcni jɛ gɔaa mi ci ma cuali na Nuɔ̱ɔ̱r bäl, na Nuɔ̱ɔ̱r. Mi ci ɛ bäl ci wä mi dɔ̱ŋ yɛn ɛ ram ɛn te yɛn kɛɛl cia rɔ bi liŋ ɛ te. Koc ci cop kä mi dɔ̱diɛn. Mi go̱o̱r ɣöö bia rɔ liŋ yɛn raan pek kä na Nuɔ̱ɔ̱r mi te yɛn kɛ pa̱a̱t di̱t dun yɛ mɔ yɛn ji̱ a ɣöö pek kä a ɣöö ciɛk bia business dun la̱t kä a ɣöö gɔaa thil riɛk. Bia nɛ kulɛ gaŋ kɔn nɛ den kɔn yɛr jɛ. And then nɔmɔ ɛ pa̱a̱t di̱t dun. Bia nɛ gaŋ kɔn nɛ den go̱o̱r yɛr dɛ thil riɛk mi te thi̱n. Lakin mi cia jiɛn kä a ɣöö a cia ku wäni kä mi dɔ̱diɛn, cia wäni kä family, cia wäni kä cieŋ. Ci business dun jiääk ɛnɔ. Business dun cɛ ku jiääk ɛnɔ, cɛ ku da̱k. Kɛ ɣöö mi ci kulɛ wä kuɛth ni ɛ family dämuɔɔr naan kɛnɛ nyimuɔɔr ku yɛ la but kɛɛl. Gua̱a̱k kɛɛl lät yɛ lätkun kɛɛl. Kä ci family diɛn wä kuɛth, ci mi naan tuɔɔk. Ci riɛk tuɔɔk. Komi kui̱ci ŋɔak, a kui̱ci ŋɔak bi nɔmɔ la̱t kɛ ɣöö ji̱n. Thili, ɛn nɔmɔ ci naŋ ni jɛ nhiam yäri ni jɛ. Kɛ ɣöö ji̱n mi kui̱ci ŋɔak la yäri ni duundu. Cia lät, cia naŋ ni jɛ nhiam. Kɛ ɣöö ji̱n mi ɛ Riɛk Macar, mëë danɛ ta̱a̱ kɛ a ɣöö la do̱nyä kɛ ciötdɛ. Ɛn video ni kä tëë kɔn guɛcɛ kɛ. A jɛn duŋ ram mi ku raan support. Mi ku raan support la liak ni jɛ. La go̱o̱r ni ɣöö ba nhɔk. Yom Diŋ Biɛl tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ. Muɔcɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ 100%. Kɛ ram mi kuɛn ni wecdun thilɛ yɛ maar an tiel. Cɛ apologize kä ɣöö wecdun ɛmɔ luɔthɛ yɛ. Ku mi lo̱k ɣöö dee dhɔrun kuɛth. Ji̱n ram ɛmɔ ŋäcni ɛmɛn nɛy ti kɔ̱ŋ lo̱k kɛn ɣöö dee dhɔr yɛn kuɛth. For example, kuɔ naŋ ala ji̱n dhɔrun nhɔk ɣöö dee kuɛth. Ui, no. Kä ji̱n ɛŋu nhɔk ɣöö dee dhɔr yɛn kɔ̱ŋ kuɛth? Ti lat kɔn rat ni tëëk problem ni mi gakɛ jɛ kɛ nɛy ti. Cɛ kɛ Nyaluak Kiɛɛr mi yɛn a nɛn, Nyaluak Kiɛɛr mi yɛn a guic ciɛ ruacdɛ ri̱t, Nyaluak Kiɛɛr ɛ ciekda. Te nɛy kɛ gaat kɛ jɛ. Te nɛy kɛ gaat kɛ jɛ, gaat ti di̱t ti wuni. Mi latdɛ cɛ lat ni duŋ a i̱ ɣöö kiɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱ri ti gak ni jɛn kɛ nɛy tëë nyin kɔn ti gak kɛ nɛy kɛ family da. Thilɛ bi gak kɛ jɛn kui̱ yɛn cieŋ ca riet. Yɛn kui̱ yɛn a yäŋ ruac jɛ kɛ puɔ̱ny ni cieŋ ca riet ɛmɛ bä lɛl la wa nööŋä ni jɛ bä wi̱c yɔ̱ŋ ɛmɛ. Kɛ ɣöö ɛn ŋa̱c jɛ kɔn te nɛy kɛ a ciekda. Gaat kɔ tin kɔn bɛ kɛ naŋ ni. Cäŋ kueeth ɛ kueeth ɛ ni dhɔrɛ. Gaa jiök kakɛ jɛ ni duëël, ni duëël, ni duëël. Amäni rɛɛt col ɛ gɛ jiök dhaat. Rɛɛt gaa jiök bɛ kɛ naŋ ni duëël. Ram mi te gaa jiök ni duëël kɛ jɛ kɛɛl yɛ riɛm mi di̱i̱t.